Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hamoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa a dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Sending money to the Gambia has never been easier for your business transaction, family maintenance, constructing a new home, just name it. Choose Remit Continental for your fast, reliable, secure, and affordable money transfer services. Download the app now and start sending money with Remit, where your money matters and family comes first. With Remit Continental. Cheap, fast and confidential and reliable, fastest money transfer. Download the app if access. Sali bayolu le be ali bulu baŋ, ali lafita ka muŋ kii Gambiya bankoo kaŋ? Biriŋ adunfeŋolu, bayolu, samatoolu, montoroolu, keenoolu, aniŋ mobayiloolu. Niŋ a ye a tara feŋolu be ali bulu, ali lafita ka muŋ kii Gambiya bankoo kaŋ, ka bo France bankoo kaŋ, ali ɲiŋ nomba kumandi Gambiya bankoo kaŋ, +220 5254 052. +220 5254 052. Niŋ a ye a tara ali be France bankoo kaŋ, ali ɲiŋ nomba kumandi, +336 0573 9370. +336 0573 9370. Niŋ a ye a tara ali be France bankoo kaŋ aniŋ a daala bankoolu, ali bakaasoolu naata naa ɲiŋ maariye July karoo a tili 1, a be bo la Paris, a bi taa Banjul, Gambiya bankoo kaŋ. Ali la bakaasoolu be futa la kayiroo kono, tana wo tanandiŋ te soto la. Ali ye tariyaa, ali ye ali la bakaasoolu naati naŋ, kaatuŋ palaasoo miŋ be a bulu, a maŋ siyaa baake. Goal for the Gambia. Okay, scoot out, Cisse. Good evening, viewers. This is Active TV again for another fast and a quick sport update. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa balaboo ɲooto kibaaroo bondi ali naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ. Today we'll be talking about Gambian international professional football player Assan Ceesay Torres. M baadiŋolu, bii m be diyaamu la Assan Ceesay Torres, miŋ ye a loŋ ko a bota Gambia bankoo kaŋ, a be play kaŋ Gambia la national team aniŋ FC Zurich, miŋ ye a loŋ ko wo le be Switzerland bankoo kaŋ. Okay, scoot out, Ceesay! 1:1! Assan Ceesay! Er brauchte 2 Minuten nach seiner Einwechslung, um hier dieses Derby auszugleichen. Gambian striker, professional footballer Assan Ceesay Torres is currently in Lecce, Italy for his visit medical before joining the club finally. M baadiŋolu, football legendary miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ too bota kendeke, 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 ka a fo miŋ ye ko Assan Ceesay Torres, Gambia diŋo le mu a ti, a be play kaŋ Gambia national team, striker le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka a buŋ kendeke. Buletewo a la gooloolu niŋ i ka duŋ jaloo kono, i ka semboo soto kendeke, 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 kendeke. Assan Ceesay, ate le fanaŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de a be Italy bankoo kaŋ, Lecce, saatee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee ko Lecce. A taata visit medical la puru ka a la jaatakendeyaa keeɲaa juubee, janniŋ finally, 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 a niŋ ɲiŋ tiimoo be dookuwo daamuta la. Assan Ceesay, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a too bota duniyaa kono kendeke, kendeke, kendeke. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a darajata kendeke, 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 kendeke. a ye diyaamoo ke video kono, a ye muŋ fo ɲiŋ video kono, wo lemu: Ciao tutti, sono contento per essere a Lecce, forza Lecce. A ye ɲiŋ ne fo a la video kono, wo lemu: Hello everyone, I am very, very happy to be at Lecce, forza Lecce. M baadiŋolu, Assan Ceesay, ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, wo lemu a ko a be moolu bee kontoŋ na, a kontaanita kendeke, kendeke, kendeke ka tara Lecce, a ko Lecce semboo. Yes, still I can understand some words in Italian, though I forget, to be honest, but parlavo benissimo italiano, ma ora ho dimenticato. N ka a fo le nuŋ kendeke, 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 bari saayiŋ n ɲinata le. Assan Ceesay Torres, ate le fanaŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ a be Italy bankoo kaŋ Lecce. Ali ŋa ɲiŋ video juubee, ŋa muru naŋ. Ciao a tutti, sono contento per essere a Lecce. Forza Lecce! Ciao a tutti, sono contento per essere a Lecce. Forza Lecce! Yes, that's the Gambian superstar Assan Ceesay, who is currently in Lecce in Italy for his visit medical to know his health condition before joining the club finally. M baadiŋolu, wo lemu Assan Ceesay ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ate le ko Torres, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, a darajata. A ka gooloo score kendeke, kendeke, kendeke. Ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko FC Zurich miŋ ye a loŋ ko i be Switzerland bankoo kaŋ, biriŋ a niŋ i ye kopoo soto, a ye i maakoyi kendeke fo i ye kopoo gaɲee miŋ ye a loŋ ko wo lemu Switzerland na liigoo ti. Assan Ceesay a felente a decide ka taa Italy bankoo kaŋ. Ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ a be Lecce, daameŋ ye a loŋ ko i be Serie A play kaŋ tiimoo ɲiŋ. Saayiŋ saayiŋ teŋ a taata ka a la jaata kendeyaa keeɲaa juubee, Angaleel ka a fo miŋ ye ko visit medical, janniŋ dookuwo faŋ be daamuta la. I wish a brother a very, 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 very good luck. Assan Ceesay, m be duwaa la fo Alamaa Ala si a niŋ kayirabaa bendi Italy bankoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii for the sport update. This is all I have for you today for the sport update. This is Active TV Sports Update. Before he gets to the ball. Steve Trawally trying something here.